Hi guys, nandito tayo sa La Union. Ayan ang ating tinuluyang hotel. Ayan. Dito tayo sa Kahuna. Okay, pasok tayo. Ayan ang ating Kahuna Hotel. Dito sa La Union. Si Muna Moore, nagkaano na ng drinks niya. Okay, hanggang dito na lang. Magsi-swimming na kami. Let's go swimming! Ano natin si Muna Moore, nagja-jacuzzi. C'est bon, Muna Moore? Oh, je suis bien. C'est bon? Chaud, hein. Très chaud? Chaud. Oh, wow. C'est bien? I will try also. Ça va faire du bien. Ay, puta. C'est un truc pour ta tête, regarde. Tu peux dormir. Enjoy Muna Moore and I will join you. Ouais, non, mais- Okay. Let's go! Dito naman tayo sa jacuzzi.